Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel saya, Apoteker Dias. Kali ini kita akan membahas tentang obat yang digunakan untuk mengatasi batuk berdahak. Nah, seperti apa pembahasannya? Mari kita simak. Batuk merupakan mekanisme alami tubuh untuk mengeluarkan lendir ataupun dahak, kotoran, dan juga kuman yang terdapat di mulut melalui dan juga hidung. Nah, tujuannya adalah untuk membersihkan jalan pernapasan ketika Anda batuk. Nah, ada dua jenis batuk yang kita ketahui, itu adalah batuk kering dan juga batuk berdahak. Nah, batuk berdahak ini merupakan batuk yang disertai dengan lendir atau adanya dahak. Nah, lendir atau dahak di saluran pernapasan dia akan menumpuk di tenggorokan sehingga dapat mengganggu pernapasan. Nah, biasanya batuk yang disebabkan oleh infeksi virus dia biasanya dapat sembuh dengan sendirinya. Ya, jadi bagaimana cara kita menangani batuk berdahak ini? Maka ada dua jenis penanganan. Yang pertama kita menanganinya secara alami, kemudian yang kedua adalah dengan obat medis. Nah, secara alami ini biasa kita dapat temukan di rumah. Itu misalkan yang pertama itu adalah air putih. Nah, ketika Anda batuk, maka konsumsi air putih yang banyak dapat mencegah iritasi yang terjadi di saluran pencernaan dan juga dia dapat membantu untuk mengeluarkan dahak. Selain itu juga dia dapat mencegah dari dehidrasi. Nah, ketika Anda batuk, maka disarankan untuk mengkonsumsi air minimal 8 gelas per hari, terutama air hangat. Yang kedua itu adalah buah nanas. Buah nanas ini dia mengandung bromelain yang berkhasiat untuk mengencerkan dahak dan membantu untuk mengeluarkannya. Anda dapat mengkonsumsi buah nanas ini dalam beberapa potong atau dapat dibuat jus segar. Yang ketiga itu adalah madu. Madu ini dia mengandung antibakteri dan juga antioksidan sehingga dia bagus untuk mencegah infeksi bakteri maupun virus. Nah, madu ini dia dapat mengencerkan dahak sehingga dapat membantu untuk mengeluarkannya. Sehingga madu ini juga dapat digunakan sebagai obat batuk alami. Untuk mengkonsumsinya, Anda bisa menggunakan 2 sendok teh madu diminum secara langsung ataupun dapat ditambahkan dengan segelas air hangat. Nah, setelah obat alami yang kita lakukan ternyata tidak efektif, maka kita bisa gunakan obat medis. Nah, obat medis ini ada dua jenis. Yang pertama itu adalah jenis mukolitik, yang kedua adalah ekspektoran. Nah, mukolitik ini dia fungsinya untuk mengencerkan dahak sehingga dia dapat membantu untuk mengeluarkannya secara mudah. Nah, obat-obat yang mengandung jenis mukolitik ini biasanya itu adalah bromhexid. Nah, yang kedua itu adalah ekspektoran. Nah, fungsi dari ekspektoran ini adalah dia mengencerkan dahak kemudian membantu untuk mengeluarkannya. Jadi pernapasan kita menjadi lega. Nah, obat dengan jenis ekspektoran ini itu biasanya adalah guaifenesin. Nah, itu adalah obat-obat yang dapat mengatasi batuk, obat batuk berdahak yang secara alami maupun dengan menggunakan obat medis. Apabila dalam 1-3 minggu ternyata tidak turun juga atau tidak berefek, maka segera konsultasikan ke dokter. Mungkin akan diresepkan antibiotik dan sebagainya. Terima kasih, semoga informasi ini bermanfaat. Apabila suka tolong bantu like, share, dan subscribe. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.